met kasta akmet uray na pobre di pa nagyagda nakudno at tarigagay di irok no'y kakenkuana aday bagak sika anya dayta may sa kondisyon sa wemlata itanto at pasyar sadyay malayda itanto tamagen no asino kay kayat na ay na nagpintasen porno dayta adapay kalit na nalignos alanga isula unay pinapangawis isem ni Maria no inako'y buyaen no siya ti kayat na ay agbagala no ngarot sika aglanto-lanto at awan kastilpuana imang panuno no sikawen no siya di magagunpo ay na nagpintasen porno dayta at dapay kalit na nalignos alanga isula unay pinapangawis isem ni Maria no inako'y buyaen no siya ti kayat na ay akbagala no ngarot sika aglanto-lanto awan kastilpuana imang panuno no sikawen no siya di makagunpo no sikawen no siya di